Ssalamu ɛlikum a suyetma, tmennix in ca Llah iri qaɛ aqa-kennit mliḥ. Nhar-a ad ggex ijj n ṭṭajin n rexxu, cfit zzedda ṣebḥan aṭṭas, ḍfant-ayi-d. Ṣafi, aqayi kumaṣix, ccix-d rexxu. Rexxu-nni tura d asifiran aṭṭas, ixeṣṣ-as ad issad, teggent-t, as-tekksent ifiran-nni dayes marra, ssadex-t. Tmenza yamin iwseɛ, mani ma iwseɛ, iǧǧa dayes asennan, wenni d abbi qqaren-as rexxu lbeldi, cnu ɣa x-d-iǧǧi ca wenni d-iǧǧa usennan. Ɣa nexdem waha, illa wenni d areqqaɣ dayes firu. Ssadex-t, qeccax-t, kksex-as firu-nni marra. Ɣari din tbanyut, ggex dayes aman. Aman-nni ggex dayes n tlaymunt, bac ur itbeɛ cin, ḥit itbeɛ cin. Qessex-t d imaṣam, ad qessex d imaṣam d imeẓyanen. Ad ggex ig usum tnifin, itas-d iṣbeḥ, ggex dayes baṭaṭa, ggex dayes tnayen tbaṭaṭatin, mais min aḥsen itas-d iredd ig usum tnifin waha, itas-d ṣebḥan ig usum tnifin. Mec as-qqan, nhar-a nniɣ-as ad ggex akacent-id partager, tmennix in ca Llah a suyetma ad acent-teɛjeb. Tesrix wenni lbeldi aḥsen, wenni d-iǧǧa usennan-nni, wenni iwseɛ, aqa-t ɣasen di rrif, aqa-t ɣakum din di rrif. Neccin wenni wa ɣax d-iǧǧi ca, ɣax illa wawa. Tura tqeṣṣix-t, qeccex-t laymun, tqeṣṣix-t. Zemmex dayes aman-nni, ad as-t-ssasex cwiṭ bac ur itbeɛ cin taskmer qaɛ. Aṭṭas, inatin dayes aṭṭas. Mi t-ɛedrex, iwca-yi-d aṭṭas n rexxu, tura ijj uɣeddu d ameqqran, iticc aṭṭas, ggex dayes, ɣari dayes, ggex trata n twarawin, qessex-t, ɛedrex. Cwiṭ ggex-t aysum, ggex-t ruxa, ggex dayes aysum. Ma tnayen n twarawin, ssiɛdex-t, ɛedrex-t, jjix-t iqeṭṭeɛ, ɛemmax-t, smesdex-t maṭayen, ggex-t imikka di congélateur, di nnibira mani yeǧǧa, wenni, mec as-qqan, nni yessaẓaɣen s udfer. Ggex-t dayes. Ruxa xas kemmlex amin marra, tqessex-t imaṣam d imeẓyanin. Twarant dayes firu. Firu-yini ixeṣṣ ad t-tekksent, waxxa yeqqim dayes ca n yijjen, maɛlic, ḥit teǧǧa dayes aṭṭas ifiran. Mais bon, ixeṣṣ ad t-tekksent marra aḥsen. Ci yeqqim dayes cwiṭ n ifiran, mais wa idérange ca. Qessex cwiṭ imɣa bac ad t-ggex di ṭṭajin, zeɛma ad t-qessent d ameẓyan. Cwina niti ɣari qessex-t, ɛawdex-as qessex-t d ameẓyan. Ad t-ggex ig usum ḥlu c tnifin, nix teg dik tnifin waha menni, ad k-sket timǧarin, itas-d ṣebḥan. Twarant. Kkes-as marra rwesx-nni. Marrex-t i tinni timeẓyanin, i wa yessinen ca ad ggent ḥit demandint-ayi-d mec as-teggen. Mriɣ-asent mec as-teggent, ma tinni timeqqranin qa marra ssnent ad ggent mamiṭa s rexxu. Rexxu yeǧǧa ṣafi aṭṭas zzkami. Nnant-ac ixeṣṣ-as, umi ixeǧǧeq waxxam-anit, ǧǧiɣ di lmagazat, nniɣ-ac umi ixeǧǧeq waxxam-anit, nniɣ-as ṣafi. Ad am-d-ggex, ad t-ggex vidéo. Am t-id-ssasex YouTube. Même qaɛ tinni timeẓyanin mi taḥent ɣer YouTube, teɛjib-asent ad afent amenni ca n cxuḍaḥ tiri wa tessinent, nix wa nnument teggent, nix ḥit waxxam-anit u qalil i t-iteggen. Même ssixef-inu marra, marra i t-ssaɣex u teggex bu kur twarat. Ssaɣex-t maṭayen trata di ɛam amenni, ḥutu ɣari iḥenjan wa day-itetten ca. Walakin tinni mi ijjen rxuḍaḥ taṣebḥant. Tmennix acent-teɛjeb. Ṣafi, swejdex, qessex tinatin-nni yeqqan, ggex-tent di, mec as-qqan, di llaymun bac ur tbacinent, jjix-tent. Ɣari dini ijjen rḍer nix kilu n uksum ɛla ḥsab min umi tzemmant, ruxa kksex cwiṭ ggex di uksum. Wenna nit nniɣ-acent jemɛex-t, smesbḍix-t ad t-ggex men beɛd. Ɣari aysum n Windows, ijj ṭumaṭict, ijj tferčut qissasex-t xas wa ccufat, tnayen tbeṣrin, cwiṭ n baṭaṭa, ɛla ḥsab ncent, ɛla ḥsab ṭṭajin, ijj tfenject n tnifin. Aysum aqa-t d ṭṭri, iɛjeb-ayi d ṭṭri, ca nniɣ-as ad k-ggex rexxu d baṭaṭa. Ṣafi. Aqa ggex-t, ssasex-t-in ṭṭajin teḥma. Twarid teḥma. Bac ṭṭajin wa iḥerreq, bac ma igga ṭṭajin, mec as-qqan, n ucar, nix ṭṭajin n ubidaw, taxdid ṭṭajin n ubidaw, ḥit ṭṭajin n ucar, iḥenjan taggin qqan dayes rriḥet n ṭṭajin n ucar taggin iccen. S winni i teggex g waxxam-anit. Ggex-t ad iḥma, ḥtta ad iḥma. Ad as-ggex cwit n zzect taḥarect, ɛla ḥsab ncent, ɛla ḥsab mecḥar ɣa-cent n cqwam. Yus d aṣebḥan ṭṭajin-nni, d aṣebḥan aṭṭas, iṣbeḥ ṭṭajin sserxuɣ f tnifin. Sarsex days aysum. Ad t-jjex ad iḥma cwit, ad imu cwit, ggex-as cwit n jemreḥ, ɛla ḥsab dduq. Xas qbax ad imu cwit, ɣas neɛqeb. Ṣafi, ggiɣ-as, mec as-qqan, tabṣeč. Tibṣrin-nni ḥayex-tent di macina-nni yeggin uǧbu, ḥayex-t aṭṭas, ɛẓiɣ-t waha. Ɛẓiɣ-t rebṣer-nni. Bac ad imu deɣyan. Ḥit aysum-nni ggiɣ deɣyan itnanna. Uǧbu aysum azeggaɣ-nni jehden waytni-nni, waxa mani deɣyan itnanna. Itas-d iṣbeḥ icna. Ṣafi, xas qbax ad jjex ad iɛreq cwit. Mec as-qqan, rxucf-nni ggiɣ cwit n waman ad imu, di cwit n waman d, mec as-qqan, d llaymun. Ad imu cwit drus twa. Tma uǧbu ad imu ḥetta ad ifsi, ad imu, texṣaṣ ad as-t-id-tefca tnannit. Bac ur itɣimi d abercan, mi t-ɣa-teggeḍ di ṭṭajin itas-d iṣbeḥ. Tḥercex cwit, kur twarat xas tḥercex. Ḥit kulci ɣas jjad i ṭṭajin-nni zi lewwel bac ad iɛreq deɣyan. Zi snis neqseɣ-as, as-ggex timessi tameẓyant, as-ggex drust, bac ad imu s rxaḍa. Ḥit ṭṭajin xmi itiri itnanna s rxaḍa, itas-d ired. Wa iteɛjib ma mi tumi ɛni n waman. As-rnix drust n waman waha. Ṣafi, aqa rxucf-nni istata. Ɣad istata, ṣafi, ad t-kksex. Ṣafi, ad ḥerqex cwit, mec as-qqan, ad ḥercex cwit aysum-nni. Xas qessex ṭumaṭict, icten, nix tnayen, mecḥar ma xas as-teggent. Teggex ɛla ḥsab ma mi teggex ixef-inu, aytma, mec as-teggex, teggeɣ-acent-id, texzant, ma mecwar, nec teɛjib-ayi ccix lfikra n yiwdan, ccix mec as-teggen iwdan i mamita qaɛ, teɛjib-ayi. Ggex tazit n tɣenjact n skinjbir. Waqa mani d skinjbir. Ad ggex ɛawed tazit n tɣenjact n, mec as-qqan, lxerqum lbeldi. Ad ggex ɛawed, mec as-qqan, rḥru abercan. Taɣenjact-nni taḥlut, taɣenjact n cqahwa ɣari tameẓyant. Teɛjib-ayi ggex rqwabi mamita, ḥit mara wa dayes rḥru, wa dayes kulci, tas-d cwit tebser, as-ggex cwit n zeɛfran, bac ad ig lkulur d awraɣ, ḥit xmi itiri d acemrar, lhrisa, twarant cwit n lhrisa. Ṣafi, as-t-ḥercex. I rxucf-nni aqt-it itnanna ig llaymun, tejjix-t ad istata cwit, ad t-kksex, wa imu ca, juste ad as-kksex aman-nni d tubacent-nni wa, bac ad t-yeɛder ad s-sarsex ṭṭajin, ad yas icna, iṣbeḥ. Ad ɛerqex cwit, ad qerrbex merra. Cwit, cwit. Itas-d icna ṭṭajin, xmi itiri x tmejmaḍt di bara, mi tesmeḍ nhar iwta udfer, ɣa-nex adfer iwta, ɣa-nex udfer. Nniɣ-as ad iḥma rḥal, ad t-fkex tmejmaḍt di bara. Xas kksex aman, iwaq aman i ticci, i mec as-qqan, i rxucf-nni. Ad t-ssiɛdex s waman isemmaḍen. Tura xas neqseɣ-as cwit i lugaz. Ad settfex baṭaṭa, ict txuceft, ict bṭaṭaṭ, ict txuceft, ict bṭaṭaṭ. Sarsent mec i texsent. Maci ḍaruri as-teggent amin. Mi k-tnanna itɛaqab kif kif, sarsent amin, ma sarsent itas-d ijjen. Ṣafi. As-ggex ti, mec as-qqan, tinifin, afenjal-nni n tnifin. Itas-d iṣbeḥ rxucf ig tnifin. Siyint, tiferfečča xas tessarsex ammu waha i ddikur. Ad t-nsettef merra, ad t-nɛder. Ɣa as-ggex cwiṭ n lqesbar. Ḥit lqesbar bedda qa-t ɣari di nibira ikunjli, yuzeɣ, iɛqeb d adfer. Teggex-t deg udfer d imikka. Ṣafi, i d-ksiɣ ad qerbex marra baṭaṭa-nni, netta di stat cwiṭ, ad qerbex baṭaṭa-nni, ad qerbex. I d-ksiɣ bac as-qqan la sauce, ad ksiɣ rmaq s tɣenjact, ad teggex baṭaṭa d rxuɛcef, melmi ma ccejjex ṭṭajin, ad s-teggex kif kif. Azyen n rkas n waman, wa s-tarnix ca qaɛ. Wa ikmil azyen n rkas, rebɛa. Ɛla ḥsab ca n rebɛa n tɣenjayin timeqqranin n waman. Ṣafi. A xas qbax ad inwa. Aqa-t ṣafi inwa azyen. Tɛeqbex ɣas, ksiɣ cwiṭ n rmaq. Teggex-t x baṭaṭa, twarant rmaq-nnes mec iqwa. Ɣas rmaq iqwa, hant icna yeṣbeḥ. Mamiṭa tazunt acent-id-tas suyetma taṣebḥant, wa s-arnint bu waman. Mara zunt teggent aman, teggent-as cwiṭ drus, waha. Ɣir cwiṭ n waman, ṣafi. Ḥit d lledda-nni n baṭaṭa, rxuɛcef, tinifin, ihekwa, itas-d i yisum d aṣebḥan aṭas. Ṣafi, teqqim xamu teggex xas cwiṭ, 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 cwiṭ n rmaq. Tiferfetcan, qqaren-xt-id décoration n ṭṭajin, teɛjeb-ayi trid. Ṣafi, aqa-t a suyetma ṭṭajin-nnex inwa. Ǧa as-neqsex ɣas, ggex-as imsi drus, armi ijemmed mliḥ. Iqqim dayes mec as-qqan drus n la sauce, drus n la sauce di tisi, baṭaṭa tenwa, rxuɛcef inwa, isum-nni inwa, tbarek Allah, ma ca Allah. Iffeɣ-d d aṣebḥan aṭas. Tmennix a suyetma, in ca Allah, ad acent-iɛjeb. Tmennix ad ayi-tejjent like, ad tabunint ɣa la chaîne Recette Titi Rifiya. Merḥba bikum, kulci tura tnani, in ca Allah. Beslama.